Kerajaan kami yung dijoha mo amin ang kiyakakilig mo. Yung mga lulululo kami sa luna. Pag sobigan lo kami lo ay naro. Gabi madala oras. Kung saan tabi tubo niya naman o. Dako lang manuko kami ang boyak kaulang ka. Kasdo, marbunyay ka mo. Marbuwa kung kami sa luna kakilig mo. Do alani, awara sa namin, awabi kami. Mangilo di kami. Kumasahan kami mga tuan. Ang aparmusing kami. Parjolo sa hali. Duksa kami adop, ijolo di ulah-ulah nami. Ala di batu pa ulah-ulah nami odo. Musik seribu-ribu. Baik matong ang di kami, musik. Nasoba marhula-hula. Di tempat kita manotor. Jadi satokin hita mastakasan moloro hita tujulun ulah-ulah tahun marsoba ujung tempat aku bereng dan memade buah hita sangod dia ma dirohat tahun noain langsung ma hita ter manggala ulah-ulah ta dalam tempat odo anggo dirohatannya ni kosudiman yan dia tato ulah-ulah tahun alai alani tepak do kerajaan kami sabar mahmu bolo pesorohan yang ketujulumu nau kuedo bihami duamu maka hula-hula nami Mau lagi. atau tadani holong nami do las nerohan nami songod dia benon nabui upata kami mangat tu hula-hula nami on nang macalo pa masuk-masuk perbugaso tulang nami lain nami paraman nami do inang bau dan tulang nami bau nang mama narita serta bibaran nang akapartodion nasida langsung ni manang dihamu saluna kena orang-orang kerajaan kami mulu pia pala sobu yang nok kami ro to kajulung sutung di saritamu kami tangi ako kamu maka tulang kana tulang boy mu sedamo dia kapesta las ni roha tumapak jelau jagar haron yang kadelia bae maju nasanga marhule-hule na boy soban nami 10 jari-jari pas 10 serau si baju kami ronang madawatok ulah-ulah nami bae ma musik na waktu siya
Bidok na dua-dua tinahuay tiyo binatu panuhatan. Badamang marihami si tiyo-tiyo. Las padoma tuang sahatan.
siya tarugi. Molotong penungain. Sa halag kami dinalaho madoko katanauli. Nang saluhun na kami dinalaho manangya ko kamuna. Raja niya mangboro nami. Nagboro nami, iboto nami sa luna. Sinugo di makabangboro. Matuto Raja Nami. Amang boro nagboro. Ito akalae. Hoparti gora-gora muna ng sa tami. Ipogo ni alaman na marapang na marjualos si gonggong na sa pangisina. Amang boro. Moro tugsong ni penungay. Diyak kahuti-huti nila tulang mo. Ima di boras piri amang boro. Tangyang nami matuli batay. Asa jumpang masuk pendok nila dua-dua. Asa pirma nila poki. Bahul-bahul mapat salongan. Pirma tongtong ini hamuna sa luhuna. Akamang buru namin ang buru namin ay namin ang iboto namin. Luju-luju manang agkapangomo. Matuto Raja Nami. Alang buru na basa. Molo tungarong na kinong diyak kahuti diyak kaparibag mo. Didik kesahat dekitiyo na palumeho majolohami amang buru. Mauli ate Ang buru Raja diyak Nami. kasasada doh katanuli. Banom ma amang buru silo. Poti Mauli mamang ate Raja Nami. Seorang munay. Song-soran ni Raja Ima. Biasaan boras pir na pinasa. Kuna Tuhan selalu pergelekong mo. Doon namin asama firman na poki bol-bol pasalongan. Sude hata nauli nadinggan. Dotang yang muna. Say tudiha mga lagkatusima ada bota pangomongan. matutu. Song ni Raja Nami. Si Hobar na dibaga sa tikyon. Dunto duron na kining. Anak do ornihuyay. Tubaga ni Tuhan ta. Nagcalo pa masuk-masuk pa doon sa ripeon. Mahitin na pasona amat ka pastor. Dibaga sa tikyon ala dilas ni rohan nami. Adong do na mga riguri buat kami. Di jalani upasahan kami sangap. Tuhamu asa buat kamu Raja Nami songon. Totor muna. Soni maja dongon nami manage. Kung abang buru na buru na niyon. Naing manortor ni na hami. Hami betunggo na siniro ka namin. Ala niya magparmusin namin. Gabi man, gabi. Dino na dua-dua. Sejur mula-mula dinna sejur mula tompak. Naing manortor hami hula-hula dia kabangoro na niyon. Kahit dapat kodang mula-mula. Padomu tu kodang sopa. Jadi muna neng romahin marsobat kami. Dia mau pada musik nami. Gabi. Musik arang-arang dairi. Asa tuh apa po kami jolo. Dinala marsobat kami. Mada boton ula-ula nami. Beda mama.
indaro kamu lahu manuk pahami sebut nakahula-hula amang baru nabasadang barang ipulit to holat tengah mi di namar sobai laos totong di pahit toko amang baru dia kasuhan di dari ulam-ulam tung takas bunga-bunga tong kalang nami di bawah amang baru di gonilas ni rohanani sobba na pinasahamu nang galang na pinasahamu molo tugtugulah hubay kami ang baru saitat ba matong gina molo tugtusina pe saitat ba maasin na lausino totong tangyang nami amang baru jupang malihita dia kana marhula-hula marburu ang kasinas ni roha di pasu-pasu di batama tutik tiap kari na magiut setabi di gabi na niula dok sino na binahan dok dia kaningkan di pasaryan asabuy na namang baru utama aja ujo terjadi nalahu si pasate muna tuhan yang para jadi hula-hula atau ngamang buru dinalahu nakalas sunak kasomba na pinasa muna tuhamin dohono nami masong pendok dina dua-dua asa bagut na marhatu mana takas di gaya dua somba na gurang na pinasa muna tuhamin atau ulang horus mahin mga talo pas na jala berlipat ganda bagi hamuna sikat di namang alifin obo di mamang mau lihat emang asa tuksaha di las ni rohata las ni rohanani di tikyo lumuwi ma tuhelanani dan tuboronami naing marmeme hami baik damang musi sapur marmeme tujulu ma hela boru si badua di boru nami tujulu baik damang ma musi sapur marmeme So
Kami mah horas. Tio Maradona. Dilo na dua-dua. Asa tidak hunin na ay tiyo. Pinay ma ibadah galuhatan. Asa sa senaw di sana din kan. Nalaho si Pajalo honon ni. Hela nami do koru nami na kanggoru nami selunon. Padang masih tiyo tiyo. Baru umatu asana. Boleh ke Maradona mi. Ibuya taga-taga nina na utik masiupi. Walaupun sahak kehitas pasatu kata hata nauli tanda dinggan. Sudah mahitas tupak nauli dok na dinggan. Mau lihat yang mata dok tutuhat tapat dinggan basai. Saat tumbas partikian na lihitong. Di bagasa kahipasok kita pajupang di bagasa lasiroha. Akamang buru di haloro nami manda putuk kamuna. Ini mati digokon dok jauh-jauh muna tuhami lakkan musal poni. Padu hanya saburan. Ina marang-marang di marungat tubuh teh rapat do ina tasun pada jajaran ni hula-hula muna talut nama lepotok kamuna kostom soni hamu satolok teh ina yang aman cakon haroro nami saat no di saat nadengkan di saduk na huwa akan biar benitanan ina tulang munai doh nami tong daulat ni asadakan hau balon ina dinggap pangusadian horas nahu salut nila kamang buru nami ina mencalo somani mahani jajaran di hula-hula muna persatuan malian Matutu na dyan namin. gabi horas marang moliate aduh mahatay mandokon mengulang pangulan na ito manil gadu-gadu alani baik kamu dihami mula-mulai Gabi mang gabi. dan sudah ina pudun nang sosako jadi palia dan sudah pasatu tura udah nang pesiwena na susadia alai raja nami posro hamuna anon dina pasatu ulo samuna saina sangap doamu sopa nami so lima sopa kedua nami moro sonari tunggu orang masuk ke antara raja nami lasro di padamu lasro di kunci pak ina makarusi na opartusi Be
nay agak maju ang tujuh sokip akalay do apa gitu. Baik naman sa kurban mimi.
Somani malay Dr. Ito. terbaik kami laba sang apot pajaga roh kamu kerja nami dunang nami masuk padokon na dua-dua asiti masih gopain na golang-golang pangarap tuk semnipi na tu pa raja nami urang ma pinasuna ang oras madita na mahula-hulu sa luhuk na Aduh, permusik. las marwan ibadan las manang sunima asanya tanang kadongan duduk di roto Oke. Isi si Padang Laguni, besok. Dekke, huwag ka mo sa. Si Padang Laguni, bisa. Nagburo namin, lumubi madihila namin ang diburo namin. Diharoro namin di son, songon na laho makalas sunulot na di baga sa daryo. Rodo kami, dinalaho mabuan ida si Failot. Doho dekke sahat, dekke tiyo, dekke si Mudurudur, dekke nagajang. Tangyang namin do di batayak kanang buruak, kanang buru. Sahat manuli, sahat manaringan. Loho mapasupasun di batana laho si Pacalorong muna. Asa tutiyo na ay inuman muna. Mudurudur hamuna tudurog tuturuan. Kajang bari gabi, kajang bari oras. Mulutup yang kamang buruk kanang buru so pada bulan niu. Nabuhi apa sa tami dekyon. Donon nami masuk padok ko na dua-dua. Bagut na marhalto mana dia gata di ruwian. Horas matok kamang buru nami do na buru nami na majalo. Kipas na main ula-ula muna na pasatun. Sino mo di magkamang buru kanang jalan. Saat menulis saat Della Sonima. Bebere. mau lihat ya jalan peserta bertiket itu tulang kami di Marakus roh kami tulangmu membuat idah nalas di atasnya dek kena mokmok dek kena gajang dek ke simudurudur dek ke sahat jala dek ke sahur tangyang nami matung tuamat tanah martua dewata anggiat ma tutikir na manghihut mudurudur mato kamu na tudul tuturuan ya nako kato kamu ang baru tuduluk dapotan bunda tiyo tuat atau kamu tuturuan dapotan apapagan na lumomak dek kena gajang jala dek kena mokmok halo inang tugajang na matong berita gawe berita horas bigyon nami pamurun bigyon nami bertamu pamurun nami dek kesahat jala dek kisaur anggia matok tutik karena mengut saha mamu tunasor matua pas pasun ni amat tadi bata patung donon nami masong hidup na dua-dua si titik masih hupa kodong les di rumah otik sosadia dek kena hupa saat kamion amat tadi pertama namang gue pas-pasunan sudah putih kami akan memburu mangingani pikiraki marbunga-bunga rohaki alani dengan di bahasa sasaraho dimoluki manggohilang kaki naso gabe boy muma nang hori pangan
avevo i Muma.
Oke, Kamu kapong nih. dah siap bisa kena hilang mau be. Maloro akang nami omong kawak. Yang siap bisa kena hilang. Mulai tema di Tuhan, mulai tema nang kita saluna. Ada berdua obe akan naik pakolongnya nya ka si solho ta saluna na pakolong.